assembly ni panda chálai tong ou. Nai di, yachaohlai ye line by line dei khe, keha bai keha bodei naisinglai ye yachaoh ye chálai ja ou. Saising bisi kholpheh ba ni Bru Baptist Church ni assembly Y17 ma le. Bodei khe ang khe paimo chá ni sarui panda chásaolai tong ou. Bojang debra ni khe tau haing chánai rao sei. Yakgra ni khe haing chunai rao. Nai di, bore khe chálai tong ja ha. Taklai ni chini assembly ni dei wo chini panda. Ang khemo phungkhouhmo le bar khe nung ja ha. Chini pastor rao pho chálaipai tong ja ha. Bar khe. Takle chini kauma houhgra ong yag nai ni kauma no lai assembly palo le ou. Chápainai chápai, taoh wo raisa nai raisa ye pai tong ou. Chánai chápai tong khou, chápainai le chápai thanngnai bangma tong phi ja ha. Takle ni assembly ni chásrolaimo le bo are se ong ye tong ou.